Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ yedisi, bazarertesi künü. Kiyev civarında yol qazası. Eki yengil maşinanıñ çatışması neticesinde altı insan elâk oldı. Yol qazası aqşam Borispol yolunda yüz berdi, VAZ ve Opel maşinaları Barışevka burulışında bir-birine çatıştı, dep bildire vilâyet boyunca Ukraina Milliy politsiyası. VAZda dört büyük insan ve bir bala elâk oldı. Altı yaşında qızçıq şimdi hastahanede yata. Opel aydavcısı sağ qaldı, onıñ yolcusı da. Qaza tafsilâtları şimdi belgilene. Moskva Ukraina zıddiyetniñ al etilmesi boyunca dialognı devam etmege azır. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Reks Tillerson aytqanı kibi, bu azırlıqnı Rusiye tış işler naziri Sergey Lavrov ile keçirilgen muzakerelerden soñ kördi. Bunıñ ile Ştatlar ukrain vaziyetine nisbeten öz areketlerini bütün taraflar ile uyğunlaştırmağa azır, çünki Aq Ev zıddiyet taraflarınıñ menfaatını bozacaq añlaşmalarını qabul etmege istemey. Bunıñ ile Devlet departamentiniñ degeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları ve Rusiye arasında bazı añlaşmalarını ve olmasına baqmadan, yalıñız bir mesele içün bağnı üzmege istemeyler. Şunı da qayd etmek kerek ki, sentâbrniñ birine qadar Devlet departamenti Moskvanıñ Amerika Qoşma Ştatlarınıñ diplomatik temsilciligini 755 insanğa qadar qısqartmağa qararına cevabını berir. Rusiye temsilcileri Biznes Ukraina eyyetiniñ al etilmesi boyunca muzakerelerge başlamağa azır olğanını kösterdi. Bilgeniñiz kibi, Rusiye ile çalışacaq mahsus temsilcimizni tayinledik, bunıñ ile bütün taraflar içün ketişatınıñ aydın olması içün, çünki muzakerelerniñ iştirakçilerinden bir kimse. Rusiye nezareti altında çalışqan Qırım mahkemesinde Ahtem Çiygoznıñ davası boyunca toplaşuv başlana. Qırımtatar Milliy Meclisiniñ başı muavini yarımada işğalci akimiyeti 2014 senesi fevral 26-sında kütleviy nizamsızlıqnıñ teşkil etkeninde qabaatlay. O vaqıt Qırım parlamenti yanında Ukraina topraq bütünligine qoltutuv mitingi keçken edi. İştirakçilerine Rusiye tarafını tutqan qırımlıları qarşı çıqtı. SİZOda Ahtem Çiygoz 2015 senesi yanvar ayından buluna. Ukraina Tış işler nazirliginde işğalci mahkemeniñ qabaatlarını temelsiz sayalar. Qayd etkenleri kibi, bu Qırım yarımadasında ukrain vatandaşlarına ayırımnıñ parlaq misalidir. Ukraina boyunca Amerika Qoşma Ştatlarınıñ Devlet departamentiniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker Rusiye prezidentiniñ yardımcısı Vladislav Surkov ile muzakerelerni keçirecek. Körüşüv yaqın zamanda Moskvada keçirilecek. Bunı Manilada Rusiye tış işler naziri Sergey Lavrov bildirdi, haber ete TASS Rusiye agentligi. Anda Amerika Qoşma Ştatlarınıñ devlet kâtibi Tillerson ile muzakereler keçti. Ukraina zıddiyeti de muzakere etildi. Yaponiyada Hirosima faciası qurbanlarınıñ hatırasını añdılar. Matem tedbiri Sulh memorial bağçasında keçti. Yerli vaqıt boyunca saat sekizni on beş daqiqa keçkende sükünet daqqası ilân etildi. Aynı şu vaqıtta 72 yıl evelsi Hirosima üzerinde patlav yüz berdi. Amerika bombardanı şeerge bala atom bombasını atqan edi. Tedbirde Yaponiya baş naziri Sindzo Abe, şeer başı ve Yaponiya akimiyetiniñ temsilcileri iştirak etti. Bunıñ ile dünyanıñ 80 memleketinden kelgen diplomatlar. 1945 senesi avgustta olğan facia neticesinde Hirosimada 140 biñ insan, Nagasakide 74 biñ insan elâk oldı. Bugün bu özek silânıñ arbiy qullanuvınıñ yekâne vaqiasıdır. Bombalarnı Ekinci cian cenkiniñ soñunda Amerika Qoşma Ştatları Yaponiyanıñ kapitulâtsiyasını tezleştirmek içün atqan edi. Yaponiya ükümeti özek ve özeksiz devletler arasında köpür olaraq çalışmalı ve Yaponiya Anayasında qayd olunğan patsifizmni köstermeli, özek silâsınıñ yasaq etilmesi aqqında beyannameni amelge keçirmek içün. Dünyamıznı özek silâsından temizlemek içün em özek silâsı olğan, em özeksiz yaşağan devletlerniñ iştiragi lâzim. Amerika Qoşma Ştatları Ukrainağa Rusiye istilâsına qarşılıq kösterüvinde destek meselesini ögrene. Bunı Amerika telekanalına Amerika Qoşma Ştatlarınıñ milliy havfsızlığı boyunca prezident keñeşçisi Gerbert Makmaster bildirdi. Amerikanıñ Kiyevge öldürici silânı bere bilecegi aqqında sualge cevap berip, Makmaster, Ukraina mudafaa imkâniyeti Amerika Qoşma Ştatlarınıñ menfaatında olğanını qayd etti. Kremlge Donbassta vaziyetniñ kerginleşmesi ve istilâsında ilerilemege imkân bermemek kerek. Prezident keñeşçisiniñ aytqanını kibi, Amerika Qoşma Ştatları ittifaqdaşları ile Ukraina şarqında zıddiyetni toqtatmaq içün bütün zaruriy tedbirlerni alacaq ola. Kiyevde sentâbrniñ bir üç künleri arasında Qırım kelecegi ekinci halqara yaşlar forumı keçirilecek. İştirakçilerini üç künlük mündereceli munaqaşa, belli ekspertlerden treningler ve yañı insanlarnen tanışuv, tecribe paylaşuvı bekley. Arizalarnı avgustnıñ doquzına qadar qabul eteler. Tafsilâtlarnı Feysbukta forum teşkilâtçılarınıñ saifesinde ögrenmek mümkün. Elektrik cedvel boyunca işğal etilgen Qırımnıñ yalı boyunda elektrik teminlevini söndürüv cedvelini kirsettiler. Bu adımnı avanıñ ziyade sıcaq olması ile añlatalar. Onıñ sebebinden sakinler faal sürette konditsionerlerden faydalana. Bundan da ğayrı, avgustnıñ altısında gece Eski Qırım stantsiyasında qaza yüz berdi. Sudaq ve Eski Qırım rayonlarında bir qaç meskün yer ışıqsız qaldı. Hatırlatam, iyülniñ 28-nde yarımada bir qaç saat devamında Rusiyeniñ Krasnodar diyarında olğan bozuluv sebebinden ışıqsız qala edi. Anda işğal etilgen Qırımğa elektrik energiyası berile. Daimiy elektrik teminlevi içün Rusiye eki TESni qura. Şunıñ içün qanunsız sürette cezalarğa baqmadan Qırımğa Siemens gaz turbinalarını ketirgen ediler. Yakutskta Kreml mabüsi Oleg Sentsovğa cüratlı qol tutuv aktsiyası keçe. Ukrain rejissörı tutulğan koloniyadan yedi buçuq kilometr mesafesinde. Saysarı gölündeki köpürde Sentsovnı azat etiñiz talabı ile levha asıldı. Bunı Feysbukta rusiyeli Mariya Alöhina bildirdi. Pussy Riot iştirakçisi aktsiyanı o ve daa eki insan teşkil etti. Şeerniñ köpürde onı piyadeler ve qarşısında yerleşken evlerniñ sakinleri körsin dep astılar. Hatırlatam, 2015 senesi avgustnıñ 25-inde Rusiye mahkemesi qırımlı Oleg Sentsov ve Aleksandr Kolçenkonı 20 ve on yıllıq qattı nizam apis cezasına maküm etti. Sanki Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımda teraktlarnıñ azırlanğanları içün. Zakarpatyede Ujgorod civarındaki Minai köyünde Endi Uorhol meydanı peyda oldı. Adını dekommunizatsiya aqqında qanunına binaen deñiştirdiler. Tantanalı açılışnıñ tarihı tesadufen saylanılmağan. Avgustnıñ altısında pop-artnıñ tesircileri biri Endi Uorhol 89 yaşını tolduracaq. Yerli restoran qarçığısında ressamnıñ adınen levhaçıqnı Ujgorod vilâyet devlet memuriyetiniñ başı Gennadiy Moskal açtı. Meydanda ressamnıñ eñ belli eserlerinden biri ile kompozitsiyanı yerleştirdiler. Vilâyet devlet memuriyetiniñ binasında Uorhol işleriniñ reproduktsiyaları sergisi açıldı. Ressamnıñ ukrain tamırları bar. Ujgorod civarında doğğan ve yaşağan ana-babası Amerika Qoşma Ştatlarına icret etken edi. Amerika Qoşma Ştatları Zakarpatyede altın çıqaruvına 100 million dollarnı ayırıla. Avalena Gold Amerika şirketiniñ teşebbüsidir. Zakarpatyede altın ve altın polimetallik külçesiniñ çıqarılması içün leyhanı işlep çıqardı. Bunıñ ile şirket yañı infrastrukturanı teşkil etecek, yataqlarda ise zemaneviy donatuvnı qullanacaq ola. Amerika yatırımcıları çıqaruvnı bir qaç kere, yani 500 biñ tonnağa qadar arttıracaq ola. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler Ukrinform saytında oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.